Un sonnet de Dubellay. Heureux qui, comme Ulysse, a fait un beau voyage, ou comme c'est celui-là qui conquit la toison, et puis est retourné plein d'usage et raison, vivre entre ses parents le reste de son âge. Quand revoirai-je, hélas, de mon petit village fumer la cheminée, et en quelle saison revoirai-je le clos de ma pauvre maison, qui m'est une province et beaucoup d'avantages. Plus me plaît le séjour qu'ont bâti mes aïeux que des palais romains le front audacieux. Plus que le marbre dur me plaît l'ardoise fine, plus mon Loire gaulois que le Tibre latin, plus mon petit Liré que le mont Palatin, et plus que l'air marin la douceur angevine. Mon ami de Béranger, sois-moi fidèle, ô pauvre habit que j'aime. Ensemble nous devenons vieux. Depuis 10 ans je te brosse moi-même, et Socrate n'eût pas fait mieux. Quand le sort à ta mince étoffe livrerait de nouveaux combats, imite-moi, résiste en philosophe. Mon vieil ami, ne nous séparons pas. Je me souviens, car j'ai bonne mémoire, du premier jour où je te mis. C'était ma fête, et pour comble de gloire, tu fus chanté par mes amis. Ton indigence qui m'honore ne m'a point banni de leurs bras. Tous, ils sont prêts à nous fêter encore. Mon vieil ami, ne nous séparons pas. Ne crains plus tant ces jours de course vaine où notre destin fut pareil. Ces jours mêlés de plaisir et de peine, mêlés de pluie et de soleil. Je dois bientôt, il me le semble, mettre pour jamais habit bas. Attends un peu, nous finirons ensemble. Mon vieil ami, ne nous séparons pas. Extase de Victor Hugo. J'étais seul près des flots, par une nuit d'étoiles. Pas un nuage aux cieux, sur les mers, pas de voile. Mes yeux plongeaient plus loin que le monde réel, et les bois et les monts et toute la nature semblaient interroger dans un confus murmure les flots des mers, les feux du ciel. Et des étoiles d'or, légions infinies, à voix haute, à voix basse, avec 1000 harmonies, disaient en inclinant leur couronne de feu, et les flots bleus que rien ne gouverne et n'arrête, disaient en recourbant l'écume de leur crête, c'est le Seigneur Dieu. Le corps d'Alfred de Vigny. J'aime le son du corps, le soir au fond des bois, soit qu'il chante les pleurs de la biche aux abois, ou l'adieu du chasseur que l'écho faible accueille et que le vent du nord porte de feuille en feuille. Que de fois, seul dans l'ombre à minuit demeuré, j'ai souri de l'entendre et plus souvent pleuré, car je croyais ouïr de ces bruits prophétiques qui précédaient la mort des paladins antiques. Ô montagne d'azur, ô pays adoré, robe de la Frasona, cirque du Marboré, cascade qui tombait des neiges entraînées, source, gave, ruisseau,
torrents des Pyrénées, mots gelés et fleuris, trône des 2 saisons, dont le front est de glace et le pied de gazon. C'est là qu'il faut s'asseoir, c'est là qu'il faut entendre les airs lointains d'un corps mélancolique et tendre. Souvent un voyageur, lorsque l'air est sans bruit, de cette voix d'airain fait retentir la nuit. À ces chants cadencés, autour de lui se mêle l'harmonieux grelot du jeune agneau qui bêle. Une biche attentive, au lieu de se cacher, se suspend immobile au sommet du rocher, et la cascade unie dans une chute immense son éternelle plainte au chant de la romance. Âmes des chevaliers, revenez-vous encore, est-ce vous qui parlez avec la voix du corps? Roncevaux, Roncevaux, dans ta sombre vallée, l'ombre du grand Roland n'est donc pas consolée. Chanson d'automne de Paul Verlaine. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocante et blême quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte, de ça, de là, pareil à la feuille morte.